Sakhamyani bagui kraksalni simi hapaniya sakamnogo klaijak hastini kwcham rang mantri MLA Badal Chaudhary bono sakamnogo klaijak hini koktuma khana keno fasal phungo bono nainani bagui hapaniya sakamnogo thangka hastini mantri okra Dr. Manik Saha Sekhangni simino sakhamtaya tongmani CPIM ni haste adong MLA Badal Chaudhary kraksalo haino hai sakhamiya ungfirka MLA Badal Chaudhary aboni bagui kraksal horono hapaniya sakamnogo tlangi thangka bono nokni borokrok bono sakamnogo klaijak hini koktuma khana keno fasal phungo bono nainani bagui hapaniya sakamnogo thangka hastini mantri okra Dr. Manik Saha Aboni logi logi bini sakamno tuye sakamnokni saknainai rok bai kok salaika hastini mantri okra Dr. Manik Saha abo haike datino hamoinogo kifil manani bagui duai mungnarka hastini mantri okra Dr. Manik Saha তো ডাক্তারবাবুদের সাথেও কথা বলেছি এরকম ভয়ের কিছু নেই ইউটিআই হয়েছে বলুন সেটা আন্ডার কন্ট্রোল তো আমি আশা করি তাড়াতাড়ি ভালো হয়ে যাবেন আর ওনারা আরোগ্য কামনা করি ভগবানের কাছে প্রার্থনা তাড়াতাড়ি ভালো হয়ে যাবেন Sakamiya hini khanamani yagulo bono nainani bagui sakamnogo thangjakmani bai srapjani bagui phano khasrangjaka CPIM ni haste adong MLA Badal Chaudhary abote sanani kokrui Rajakor agulni simi Pranamni kokthum Chinkhorang